senior citizen, ilitum phu aphu atum sita, arta kedo atum aphan sita pini 1250 toka, mahe mahe si pini, mahe mahe, ako itum dak dolang, ilitum dak indigenous atum aphan, indigenous peoples atum aphan, mane ilitum dak hako pen kedothip lang ka, patta kave lang ka, 10 lakh family aphan patta pipon. 10 lakh kilo ke 100 niya aphan. Pen miyadi kuri ponpo, 10 lakh aporial aphan. Health insurance kelang ladak, mane keso kelang un-e. Mane keduk kelang, keso kelang un-e pen sita dak health insurance pen itum aphan 25 lakh tangka piji, 25 lakh piji. La-an itum dak pilo, ladak api, laso sorkar abang ke itum, karlitang itum Zubeen Garg, Zubeen Garg aphan jok ta chinilo, kali ma kalang. Pini Zubeen Garg along itum penang an Karbi along sita nangdunpiklo. Pini laso Zubeen Garg aphan ta pini apran nangpi-ik. Pini anyay pipe, justice pipe. Lasi itum Gaurav Gogoi sir, itum suri hojan tang si ingjelo. Congress sorkar kevang pen 100 din angbong si Zubeen Garg aphan nyay piponpo. Zubeen Garg aphan nyay piponpo. Komat ma alangphan apran karmu aphan ke jail kengko pusi alang dakang dakang. Lalo itum bang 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 bang. Ke laso sorkar abang ke kali la kether kehap pen hera jat ta kali. Adivasi arong along tumi neli dam pu Howraghat along. Howraghat along Adivasi arong along. Hala dak BJP a-leaders atum kaningje tho. Atovar along kavede pine rat ha kela. Kepangdunji aphan amat. Langlote ladak abang ke. Non jongsi, akaprek aparty aphan jongsi keberlo pulote EVM along short nangmariji pusi keprosar sang. Si bajine. Hoi nanglitum ta dok lang kathe. BJP a-leader atum kipu tang ho. Pudum phulong jongsi berde pulote, akaprek along jongsi keberlo pulote short nangmari dei. Lahai nang itu nang nang kathe. Ha, lasi nelitum abang ke short mati tang li berde ako si short nangmari alo. Kali ma? Angkang pisi short nangmari tang alo ke. Non alang kuna kola tadin de. Sang jongsi hala vote kejok sita, akaprek along kejok sita, alangtum a-mobile along theklong la tang. Mobile along chechar la di puta, prosar nang ke. Ike, mo bong long lo kote, lo do thak longi, lo sang thak longi pusi, lo ke prosar lo. Lasi nelitum pulo, la neli mobile ta di America ta chechar ta, neli mobile ta di London ta chechar ta. Karena nelitum kopi tong dak TV de duduk ini chechar che. BJP atum si chechar ma puchot lo. Lalo lasi nelitum abang, lahai kam phere inang inang itum. Phere nangne, halatum akaprek atovar ave. Itum Socheng Dhenta damlo. Socheng Dhenta dam pen hadak mai meeting itum do-iklo. Mai meeting do pen hadak akaprek kali APHLC lo itum party lo rong asar atum hadak nangkhai-iklo. Nangpha pen hadak theklam longlote BJP a-leaders atum si tovar lo. Hela dare. Hela dare. Amat nelitum arju kopi kotar, dak rong BJP a-meeting do ma. Amatsi rong asar si rengthak. Latum ke padap pen lo kedo ladak. Padap pen lo kedo kum sita ting arelo. Barenda pek dang avedet. Ha, BJP aphan barenda pek dang avedet. Amatsi sita ting nang arelo. Lasi nelitum rong asar hem chetai nangkeklo. Itum meeting do-iklo, election meeting. Nang joining hadak do-iklo, lun lun rapetlo. Lapen BJP atum amethang amethang atovar kedam-iklo. Laso nangdeng le alo. Ako ladak dothulang. Hala, Panimara along. Panimara along ke ekdom BJP aphan palu silom le. Penang an BJP atum aphan ke thum. Laso angdeng non nang le alo. Pema rat atum ke aning kipung, aning kejangje hedi, aning aru si bilang. Lasi alangtum abang ke, akaprek ke avelo, tangka mahak pensi nangkenam aphan boriji. Athema latum ke, kaprek atovar avelo. Lasi nangtum ta ningnoi nangne, cho-en ke cho-en dunde, rat atangka lake. Hala four lane atangka, Assam Mala atangka, kadokave compensation atangka ta, BJP atum si chemang lap. Angton si chemang lap. Ha, lasi nanglitum endet ta epap rore, sita endet aphi la vote kejok te di ningkan ke epap rore, ako epap si utuku. Si pap abang itum abang ke, apap kanghor ke BJP atum ke, phone ke rat atum abang ke, atum deng nanglo. Lalu nelitum abang BJP. Lasi nelitum abang, penang an itum, Itum a-scheme sita pangthai-iklo, BJP sita kesang nangthanji puta, laso asang ration card ta Congress keselam. Kali ma kalang? Congress keselam. Karbi Anglong angkang PICDS helper, worker, penang adim along kadok, halo kipi ke. Congress si kipi lagi. Congress si kipi. Pini BJP atum pupu ami binamulya saul bisu. Akejoi pensi sang keron. Laso sang keron along ta alang pusi akopai. Congress atum khadya surakha ain kepass ajoinesi, Food Security Act kepass ajoinesi, sika kethom asang, sika hini asang, sika isi asang itum chonam longlo mati. La non, la ador kipepin asang ke, hala Security Act kedo ajoinesi, alang kipi unchot. Lasi cheparok kali ave. Job card ta Congress si kipi. Pini laso job card pilo keman ke. Job card si mandet. Kali ma kalang? Job card si mandet. Aphrang ke tangka maha rong ari te. Sob along kado. Durga Puja ba itum festival aphrang sita itum tangka cheron longlong. Job card tangka itum chipi longlong Congress ahut. Halaso itum tangka dopo. Itum la weekly market, hoptahi bojar along itum bojar dani po rong asor atum. Hadak osomar aphan pen nampipo, mane hele guli nampipo. Mane ajat jat, ha. Peri nampipo, bom hai nampipo. Tum lahai tangka itum chonam dam longlong. Bojar ta sudilo, rat ta tangka do. Non ye kenal. Rat along ta tangka ave, a bojar ta nai chingkir pu sai telo. La-an si itum kesung lo. Juher la non ta ining dolang kita si non pisar. Hala paklong kam lo kita nangkepon ahut. Tenang an ayuda oso. Isi lam nang lam nang jai tu. Jesa. Congress vanglo pulote. Ison akam nang nangpen pinai. La arphek along an ta tax nang-en dun are lo non ke. Arphek along ta tax nang-en dun are. Laso tax nang pen tu mo vang te pavedet nai nang pulo. Lasi itum thakdunlo, Congress ahut ke laso tax ave ke, BJP ahut lo Congress laso tax nangdun. Lasi itum aphrang ateng chevan nang, alang chedon. Lahenlo itum there me alam nangke. Syndicate ke syndicate, syndicate ke syndicate. Theklonglo donan mana abu tilong ta level do. Level do abu pisai de. Kali ma? Oh. Lasi neli ketheklong menang kethere dulu. Koson abu pis pair chop aku bang neli matha dulu. Kali ma? Lasi BJP atum achedin aporiborton ke ilitum aphan kali. Alangtum kechengsi achedin nangkeding koma ave. Kechengsi BJP atum achedin nangkeklempi ke tangka nangkelarpi. Kali ma kalang, nanglitum tenei kan lo bong. Tangka nangkelarpi. Second alangtum poriborton akam nangkeklem ke corona mahamari pen nangchithur pen sita injection nangkipum nangkipum kali tha. Ha? Kali ma kalang. Ko amen ko injection nangpum nangtum si pumdun long ma. First dose, second dose, third dose tu he. Certificate ave pen nangtum sang tu endam longle. Certificate ave pen nangtum bus kethap longle. Certificate ave pen nangtum bank dam longle. Lasi laso injection nangtum en ma? Enlo bo. En-edet ta jokjedet kente. Bang ekdom curfew si logai ke ekdom, la police pen CRPF pen si penang an penang papum lo kente. Tadi nelitum ke isi ta en-edet neli ke. Isi ta en-edet neli ke. Lasi itum aphan thadam nai, non laso certificate nanglitum do ma ave? Do ma ave, certificate do ma non nanglitum lo? Non na chibidet do. Oh, lasi laso certificate ke la bisol ta na chibidam. Ale ave. Lason si thadam TV kente.